cio hna maw? 2025 Vaupin 11 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭhabor ka si. CNF nih Falam khuapi la kahdohnak ah teinak a hmutu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna cu kan in lawmhpi tuk hna tiah cathanh an chuah. Chinram Falam khuapi la kahdohnak ah teinak a hmutu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nan dihlak cungah kan lung aa lawm tuk tiah Chin National Front CNF nih April ni 10 ah lawmhpinak cathanh an chuah. Myanmar ram ah sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram in bawmh i a dikmi federal democracy ramkomh sernak, Chinram sersiam ṭhannak ding le Chin miphun hna nih mahte khuakhan lairelnak kan hmuh khawhnak ding caah pehzulh in kahdohnak nan kalpinak lai zong ṭangṭi phu hna nan dihlak in kan in nawl hna tiah Chin National Front CNF nih lawmhpinak cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Falam khuapi la kahdohnak cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih a liamcia November ni 9 in an rak thawk i thla nga a tlinnak ni April ni 9 ah a ningpi in an lak khawh tiah theih a si. Tidim peng Saizang khua ah sac nih bomb an thlak i ngakchia pali tel in chungkhar khat khuasa minung 6 nunnak a liam. Chinram Tidim peng Saizang khua ah kaphnih kar kahdohnak um lo nain sac ralkap nih April ni 9 zan ah cunglei in bomb an thlak i umnak inn pathum a rawh pinah ngakchia pali tel in chungkhar khat khuasa tualchungmi 6 an nunnak a liam kong tualchungmi hna sinin theih a si. Tualchungmi pakhat nih cun zan suimilam 11 tluk ah khan sac ralkap nih cunglei in pa 1000 bomb an thlak i kum 5 ngakchia pakhat le kum 10 ngakchia pakhat tel in chungkhar khat khuasa minung 6 an nunnak a liam. Umnak inn pathum zong a ciam dih i a dang inn 10 hrawng zong a rawk tiah Chin World Media ah a chim. Sac ralkap bomb thlakmi ruangah nunnak liammi hna cu tualleng sianginn a kai liomi ngakchia TG Suan Deih Sian kum 5, Lian Cung Sian Nuam kum 10, TG Kim Deih Piang kum 14, TG Kham Ngun Vuang kum 17, Pi Cing Sian Dawn kum 40 le Pu Pau Sian Kham kum 43 hna an si. Cu pinah a dang hliamhma tuarmi pakhat zong Kale khuapi ah an kalpi i a hliamhma a fah ngai caah a nungdam lai ti kan zum lem lo tiah tualchungmi cheukhat nih an chim. Mindat peng ah sac nih bomb voi hnih an thlak i pastor pakhat tal in tualchungmi 6 an nunnak an liam. Chinram Mindat peng Circle 4 hmunram chungah a ruang um loin sac ralkap nih bomb voi hnih an thlak i pastor pakhat tal in tualchungmi 6 an nunnak a liam kong tualchungmi nih an chim. April ni 9 zan suimilam 8:44 tluk ah Mindat peng Circle 4 hmunram chung a simi Mindat khuapi pawng um Phiu khua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in voihnih tiang bomb an thlak tiah theih a si. Sac ralkap bomb thlakmi ruangah Pastor Sethang nupa hna pahnih, an fapa pakhat le an tule pahnih tiin an dihlak fonh minung 6 hmakhat te ah an nunnak a liam. Cu pinah minung 7 hrawng nih hliamhma an tuar i biakinn tal in umnak inn 9 hrawng zong an rawk tiah Mindat peng thonglaknak hrampi nih an chim. Mito khuapi kahdohnak ah a zaammi sac 170 leng cu KIA le PDF ṭangṭi phu nih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen le Kachin ramkulh ramri Kata pengkomh Indo khuapi kahdohnak ah a zaammi Division 77 in Commander Brigadier General Aung Htwe Oo le a kuttang sac ralkap 170 leng cu Kachin ralkap KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih an tlaih hna kong ral lei thonglaknak hrampi nih April ni 10 zing ah an chim. Indo khuapi chungah a hnu bik tangmi Japan lungkua sac ralkap sakhan cu April ni 7 ni ah KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak hnu ah cuka hmun in a zaammi sac ralkap 170 leng cu KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih a zan lila ah an tlaih khawh ṭhan hna tiah theih a si. Japan lungkua sakhan in a zaammi sac ralkap pawl cu KIA le PDF ṭangṭi phu nih Kata peng chungah an tlaih khawh hna. An dihlak fonh minung 170 leng an si tiah ral lei thunglaknak hrampi nih cun an chim. Intaw khuapi cu Division 77 headquarter hrambunhnak khuapi pakhat zong a si. A liamcia 2024 August thla in KIA le PDF dungṭi phu hna nih Intaw khuapi la kahdohnak an kalpi i thlariat leng a rauh hnu April ni 7 zan ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Intaw khuapi la kahdohnak ah sac ralkap tam ngai an thi i minung 70 leng zong an tlaih hna pinah hriamnam tam ngai zong KIA le PDF dangṭi phu hna nih an lak chih khawh tiah theih a si. Khan khua ah sac nih bomb thlaknak in tualchung mi 26 an nunnak a liam. Minung 25 nih hliamhma an tuar. Sagaing ramṭhen Wuntaw peng Nakhan khua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i ngakchia hna tel in tualchung mi 26 an nunnak a liam. A dang minung 25 nih hliamhma an tuar kong Kawlin Inn of Inn ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. April ni 9 zanlei suimilam 3 tluk ah Wuntaw peng Nakhan khua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak. Cu hnu ah zanlei suimilam 6 tluk ah khan a voihnihnak bomb an thlak ṭhan i ngakchia hna tel in tualchung mi 26 leng an nunnak a liam. Cu pinah minung 25 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralkap bomb thlaknak in minung 24 cu hmakhat te ah an nunnak a liam i hliamhma tuarmi hna chungin minung pahnih an nunnak a liam ṭhan. Hliamhma tuarmi hi minung 25 an si i cu chungah a hliamhma fak ngaimi zong an um. Nunnak liammi hna ruak cu thlamual ah kan vui hna. Cu chungah ngakchia zong an i tel. Sac ralkap bomb thlakmi ruangah atu bantuk in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an tamnak ruang cu Nangkhang khuachung i Sarkal Sozung pawng lamṭhen ah khualtlawngmi an i timh lio caan a si tiah Kawlin Inn of Inn ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Khamauchi peng ah ngunkhuai khawltu sac kuttang palik an kah hna i minung pathum an thi. Hriamnam zong an lak. Taningtari ramṭhen Kawhtang pengkomh Khamauchi peng ah ngunkhuai khawltu sac ralkap kuttang palik pawl an kah hna i Maran palik sakhan in palik bawi police station officer pakhat tel in sac ralkap kuttang palik pathum an thih kong Kawhtang peng mipi ralkap Pakapha nih April ni 10 ah an thanh. April ni 9 zanlei suimilam 5 tluk ah Khamauchi peng Echianta khua i a ummi Khariat dum le rithaisii a zuartu pawl sinah ngunkhuai kholh hnu in a kirmi sac ralkap kuttang palik panga cu Hawto khua pawng ah tualchung hriamtlai phu hna nih rakbaw in an kah hna tiah theih a si. Kahdohnak caan chungah cun Maran palik sakhan in palik bawi police station officer Mi Aung Saw, Sub Inspector Myo Ling Ko le Police sergeant pakhat tiin an dihlak fonh minung pathum an thi. Motor aa citmi palik pathum cu an dihlak in an thi dih. Cu pinah motorcycle aa citmi palik pahnih zong hliamhma an tuar i an hliamhma he an zaam. Palik pawl sinin 40 mm hriamngan zun khat, bomb pahra, AK meithal zun hnih le hriamnam dang tam ngai zong kan lak chih, tiah Kawtang peng mipi ralkap Pakapha nih an thanhmi ah an langhter chih. Mungin khuapi ah tluk zawtnak ngeimi nu tlaihhremtu pawl cu bia an khiahpiak cang hna. Kachin ramkulh Mungin khuapi ah tluk zawtnak a ngeimi kum 16 nu a tlaihhremtu pa pathum le tlaihhrem ding in mi a bawmtu minung pakhat tiin an dihlak minung pali cu bia an khiahpiak cang hna kong tualchung mi hna sinin theih a si. Mungin khuapi um biaceihzung nih chekhlatnak voi tampi an tuah hna hnu ah April ni 8 zanlei suimilam pathum le cheu tluk ah khan Mungin khuapi um thonginn chung tu ah bia an khiahpiak cang hna tiah biaceihzung he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Mungin khuapi um biaceihzung nih biakhiahnak tuah loin thonginn chung tu ah biakhiahnak an tuahpiak hna. Cu hlan ah khan cun thonginn in biaceihzung ah an kalpi lengmang hna. April ni 8 chun suimilam 12 tluk ah khan zung ah an kalpi hna i cu hnu zanlei suimilam 3 tluk ah thonginn ah an kirpi ṭhan hna hnu ah biakhiahnak an tuahpiak hna tiah biaceihzung he naihniam in a ummi pakhat nih cun a chim. Tluk zawtnak a ngeimi kum 16 nu tlaihhremtu cu U Caw Mawi Luing kum 65, U Maw Hlah Ṭhe kum 40 le U Bawi kum 60 hna an si i Penal Code 376 ning in thong kum 20 chung cio thlak ding in bia an khiahpiak hna tiah The 74 Media nih a langhter. Cu pinah tlaihhrem ding in mi a bawmchantu U Zaw Myint Htwe zong kum hra chung thongthlak ding in bia an khiahpiak ve tiah theih si. Bawngin khuapi Auchin sang ah khuasami thlukzawtnak ngeimi kum 16 nu cu amah sangmi hna a simi pa pathum nih changreu le tangka in an lemsoi i an tlaihhrem lengmang ruangah a liamcia 2024 June 25 ah khan chungkhar hna nih an tlaih i Bawngin khuapi um palik sakhan ah report an tuah. Palik sakhan nih thlahra tluk a rauh hnu 2025 April ni 8 ni ah atu bantuk in bia an khiahpiak hna tiah theih. Hra hrawng ngakchia le a nu thattu Mandalay PDF ralkap pakhat cu an tlaih i chekhlatnak an tuah lio. Mandalay ramṭhen Singu peng Kanṭan khua ah kum hra hrawng ngakchia pakhat le a unu cu Mandalay PDF, MDF, PDF in ralkap Suu Kyi nih meithal in a kah hna caah minung pakhat cu hmakhatte ah a nunnak a liam i a dang pakhat cu aa neihnak sizung ah an kalpi. Hringtu an nu zong thinphang thlalau in a um caah a lungtur aa din i a nunnak a liam tiah Mandalay tualchung thonglaknak hrampi nih an chim. A luancia mah ni 30 za suimilam 11 hrawng ah Kantang khua Shwekan sang ah khuasami Nu Tida San kum 28 le a naupa Hlaing Wei Ling kum 14 cu Mandalay PDF ralkap a simi Suu Kyi nih meithal in a kah hna caah Pa Hlaing Wei Ling cu hmakhatte ah a nunnak a liam i a unu Tida San cu a phei le a ke ah hliamhma tuar caah zuaral in sizung ah an kalpi. Hringtu an nu simi Daw Khin Myo Caw zong thinphang thlalau in a um ruangah a lungtur aa din i a hmun ah a nunnak a liam ve tiah theih si. Kong he pehtlai in Mandalay PDF in chimnak nawlngeitu a simi Aw Sumun nih cun Kanṭang khua ah tualchungmi hna a thattu Mandalay PDF ralkap Suu Kyi cu kan tlaih i kan hrem. A dik ning tein thil sining a chuah khawhnak ding ah Singu peng mipi ukhruaitu committee he i bawm in chekhlatnak kan tuah cuahmah lio a si. Cu pinah a dang phu chungin sawm a herhmi hna zong kan sawm chih hna i chekhlatnak kan tuah dih hnu ah dikthlir in kan thanh ṭhan te lai tiah BVJ Post ah a chim. NUG cozah hruainak tang i a ummi Singu peng mipi ralkap Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun Mandalay PDF ralkap Suu Kyi hi meithal in a kahmi unau hna he hin aa neihniam ngaimi hawikom an si hna. PDF a luh hlan tein an i hawikom neihniam an si hna. Meithal kah a tongmi Tida San i a upa zong rithaisii ruangah Mandalay PDF nih thong kan thlak. Hi thil a can hlan zongah tangka kong ah bia an el i PDF ralkap Suu Kyi nih meithal in a rak ṭhihphaih bal cang hna. Cu pinah unau hna a kah hna hlan mah ni 30 zan suimilam 10:40 tluk zongah khan Thantlang khua mipi ralkap Pakapha le Faapha zungah PDF ralkap Suu Kyi nih meithal vawi li a puah i kutcheh bawm he nanmah Pakapha pawl hi mi zeidah nan si tiah a rak ṭhihphaih hna. Thil sining a fian khawh nakhnga chekhlatnak kan tuah cuahmah lio a si tiah a chim ve. Liamcia 2024 July ni 17 ah khan Mandalay ramṭhen Singu peng cu Mandalay PDF le ṭangṭi phu hna nih a ningpi in an lak i atu cu mipi ukhruainak an kalpi cuahmah lio tiah theih si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.